Bonjour et bienvenue sur notre chaîne intitulée Ivo Motive. Vous aimez notre travail? N'oubliez pas de vous abonner afin de soutenir notre page et afin de permettre à notre travail de bénir une multitude de personnes. Que Dieu vous bénisse. Je vous propose aujourd'hui une série de 20 versets bibliques sur le progrès spirituel. Ces versets sont à méditer et à mémoriser afin de comprendre les mystères qui ouvrent la porte au progrès spirituel. Je vous souhaite une bonne écoute. 20 versets bibliques sur le progrès spirituel. 1 Pierre chapitre 2 verset 2. Désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. 1 Pierre chapitre 2 verset 2. Désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. 1 Pierre chapitre 2 verset 2. Désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. 1 Pierre chapitre 2 verset 2. Désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. 1 Pierre chapitre 2 verset 2. Désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. 2 Timothée chapitre 2 verset 15. Efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, un ouvrier qui n'a point à rougir, qui dispense droitement la parole de la vérité. 2 Timothée chapitre 2 verset 15. Efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, un ouvrier qui n'a point à rougir, qui dispense droitement la parole de la vérité. 2 Timothée chapitre 2 verset 15. Efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, un ouvrier qui n'a point à rougir, qui dispense droitement la parole de la vérité. 2 Timothée chapitre 2 verset 15. Efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, un ouvrier qui n'a point à rougir, qui dispense droitement la parole de la vérité. 2 Timothée chapitre 2 verset 15. Efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé, un ouvrier qui n'a point à rougir, qui dispense droitement la parole de la vérité. Hébreux chapitre 6 verset 1er. C'est pourquoi, laissant les éléments de la parole de Christ, tendons à ce qui est parfait, sans poser de nouveau le fondement du renoncement aux œuvres mortes de la foi en Dieu. Hébreux chapitre 6 verset 1er. C'est pourquoi, laissant les éléments de la parole de Christ, tendons à ce qui est parfait, sans poser de nouveau le fondement du renoncement aux œuvres mortes de la foi en Dieu. Hébreux chapitre 6 verset 1er. C'est pourquoi, laissant les éléments de la parole de Christ, tendons à ce qui est parfait, sans poser de nouveau le fondement du renoncement aux œuvres mortes de la foi en Dieu. Hébreux chapitre 6 verset 1er. C'est pourquoi, laissant les éléments de la parole de Christ, tendons à ce qui est parfait, sans poser de nouveau le fondement du renoncement aux œuvres mortes de la foi en Dieu. Hébreux chapitre 6 verset 1er. C'est pourquoi, laissant les éléments de la parole de Christ, tendons à ce qui est parfait, sans poser de nouveau le fondement du renoncement aux œuvres mortes de la foi en Dieu. Luc chapitre 2 verset 52. Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Luc chapitre 2 verset 52. Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Luc chapitre 2 verset 52.
Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Luc chapitre 2 verset 52. Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Luc chapitre 2 verset 52. Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. 2 Thessaloniciens chapitre 1 verset 3. Nous devons à votre sujet, frères, rendre continuellement grâce à Dieu, comme cela est juste, parce que votre foi fait de grands progrès et que la charité de chacun de vous tous à l'égard des autres augmente de plus en plus. 2 Thessaloniciens chapitre 1 verset 3. Nous devons à votre sujet, frères, rendre continuellement grâce à Dieu, comme cela est juste, parce que votre foi fait de grands progrès et que la charité de chacun de vous tous à l'égard des autres augmente de plus en plus. 2 Thessaloniciens chapitre 1 verset 3. Nous devons à votre sujet, frères, rendre continuellement grâce à Dieu, comme cela est juste, parce que votre foi fait de grands progrès et que la charité de chacun de vous tous à l'égard des autres augmente de plus en plus. 2 Thessaloniciens chapitre 1 verset 3. Nous devons à votre sujet, frères, rendre continuellement grâce à Dieu, comme cela est juste, parce que votre foi fait de grands progrès et que la charité de chacun de vous tous à l'égard des autres augmente de plus en plus. 2 Thessaloniciens chapitre 1 verset 3. Nous devons à votre sujet, frères, rendre continuellement grâce à Dieu, comme cela est juste, parce que votre foi fait de grands progrès et que la charité de chacun de vous tous à l'égard des autres augmente de plus en plus. Job chapitre 17 verset 9. Le juste néanmoins demeure dans sa voie, celui qui a les mains pures se fortifie de plus en plus. Job chapitre 17 verset 9. Le juste néanmoins demeure dans sa voie, celui qui a les mains pures se fortifie de plus en plus. Job chapitre 17 verset 9. Le juste néanmoins demeure dans sa voie, celui qui a les mains pures se fortifie de plus en plus. Job chapitre 17 verset 9. Le juste néanmoins demeure dans sa voie, celui qui a les mains pures se fortifie de plus en plus. Job chapitre 17 verset 9. Le juste néanmoins demeure dans sa voie, celui qui a les mains pures se fortifie de plus en plus. Psaume chapitre 84 verset 7. Leur force augmente pendant la marche et ils se présentent devant Dieu à Sion. Psaume chapitre 84 verset 7. Leur force augmente pendant la marche et ils se présentent devant Dieu à Sion. Psaume chapitre 84 verset 7. Leur force augmente pendant la marche et ils se présentent devant Dieu à Sion. Psaume chapitre 84 verset 7. Leur force augmente pendant la marche et ils se présentent devant Dieu à Sion. Psaume chapitre 84 verset 7. Leur force augmente pendant la marche et ils se présentent devant Dieu à Sion. Psaume 92 verset 12. Les justes croissent comme le palmier, ils s'élèvent comme le cèdre du Liban. Psaume 92 verset 12. Les justes croissent comme le palmier, ils s'élèvent comme le cèdre du Liban. Psaume 92 verset 12. Les justes croissent comme le palmier, ils s'élèvent comme le cèdre du Liban. Psaume 92 verset 12. Les justes croissent comme le palmier, ils s'élèvent comme le cèdre du Liban. Psaume 92 verset 12. Les justes croissent comme le palmier, ils s'élèvent comme le cèdre du Liban. Proverbe chapitre 4 verset 18. Le sentier des justes est comme la lumière resplendissante
dont l'éclat va croissant jusqu'au milieu du jour. Proverbe chapitre 4, verset 18. Le sentier des justes est comme la lumière resplendissante, dont l'éclat va croissant jusqu'au milieu du jour. Proverbe chapitre 4, verset 18. Le sentier des justes est comme la lumière resplendissante, dont l'éclat va croissant jusqu'au milieu du jour. Proverbe chapitre 4, verset 18. Le sentier des justes est comme la lumière resplendissante, dont l'éclat va croissant jusqu'au milieu du jour. Proverbe chapitre 4, verset 18. Le sentier des justes est comme la lumière resplendissante, dont l'éclat va croissant jusqu'au milieu du jour. 2 Corinthiens chapitre 3, verset 18. Nous tous qui le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image de gloire en gloire, comme par le Seigneur l'Esprit. 2 Corinthiens chapitre 3, verset 18. Nous tous qui le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image de gloire en gloire, comme par le Seigneur l'Esprit. 2 Corinthiens chapitre 3, verset 18. Nous tous qui le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image de gloire en gloire, comme par le Seigneur l'Esprit. 2 Corinthiens chapitre 3, verset 18. Nous tous qui le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image de gloire en gloire, comme par le Seigneur l'Esprit. 2 Corinthiens chapitre 3, verset 18. Nous tous qui le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur, nous sommes transformés en la même image de gloire en gloire, comme par le Seigneur l'Esprit. 1 Timothée chapitre 4, verset 15. Occupe-toi de ces choses, donne-toi tout entier à elles, afin que tes progrès soient évidents pour tous. 1 Timothée chapitre 4, verset 15. Occupe-toi de ces choses, donne-toi tout entier à elles, afin que tes progrès soient évidents pour tous. 1 Timothée chapitre 4, verset 15. Occupe-toi de ces choses, donne-toi tout entier à elles, afin que tes progrès soient évidents pour tous. 1 Timothée chapitre 4, verset 15. Occupe-toi de ces choses, donne-toi tout entier à elles, afin que tes progrès soient évidents pour tous. 1 Timothée chapitre 4, verset 15. Occupe-toi de ces choses, donne-toi tout entier à elles, afin que tes progrès soient évidents pour tous. 1 Roi chapitre 4, verset 29. Dieu donna à Salomon la sagesse, une très grande intelligence et des connaissances multipliées comme le sable qui est au bord de la mer. 1 Roi chapitre 4, verset 29. Dieu donna à Salomon la sagesse, une très grande intelligence et des connaissances multipliées comme le sable qui est au bord de la mer. 1 Roi chapitre 4, verset 29. Dieu donna à Salomon la sagesse, une très grande intelligence et des connaissances multipliées comme le sable qui est au bord de la mer. 1 Roi chapitre 4, verset 29. Dieu donna à Salomon la sagesse, une très grande intelligence et des connaissances multipliées comme le sable qui est au bord de la mer. 1 Roi chapitre 4, verset 29. Dieu donna à Salomon la sagesse, une très grande intelligence et des connaissances multipliées comme le sable qui est au bord de la mer. 1 Chronique chapitre 4, verset 10. Jaébet invoqua le Dieu d'Israël en disant: Si tu me bénis et que tu étendes mes limites, si ta main est avec moi et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. Et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. 1 Chronique chapitre 4, verset 10.
Jaébet invoqua le Dieu d'Israël en disant, « Si tu me bénis et que tu étends de mes limites, si ta main est avec moi et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. » Et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. 1 Chroniques chapitre 4 verset 10. Jaébet invoqua le Dieu d'Israël en disant, « Si tu me bénis et que tu étends de mes limites, si ta main est avec moi et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. » Et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. 1 Chroniques chapitre 4 verset 10. Jaébet invoqua le Dieu d'Israël en disant, « Si tu me bénis et que tu étends de mes limites, si ta main est avec moi et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. » Et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. 1 Chroniques chapitre 4 verset 10. Jaébet invoqua le Dieu d'Israël en disant, « Si tu me bénis et que tu étends de mes limites, si ta main est avec moi et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. » Et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. Psaume chapitre 18 verset 36. Tu élargis le chemin sous mes pas et mes pieds ne chancellent point. Psaume chapitre 18 verset 36. Tu élargis le chemin sous mes pas et mes pieds ne chancellent point. Psaume chapitre 18 verset 36. Tu élargis le chemin sous mes pas et mes pieds ne chancellent point. Psaume chapitre 18 verset 36. Tu élargis le chemin sous mes pas et mes pieds ne chancellent point. Psaume chapitre 18 verset 36. Tu élargis le chemin sous mes pas et mes pieds ne chancellent point. Psaume 118 verset 5. Du sein de la détresse j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé et m'a mise au large. Psaume 118 verset 5. Du sein de la détresse j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé et m'a mise au large. Psaume 118 verset 5. Du sein de la détresse j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé et m'a mise au large. Psaume 118 verset 5. Du sein de la détresse j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé et m'a mise au large. Psaume 118 verset 5. Du sein de la détresse j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé et m'a mise au large. Ésaïe chapitre 54 verset 2. Élargis l'espace de ta tente, qu'on déploie les couvertures de ta demeure. Ne retiens pas, allonge tes cordages et affermis tes pieux. Ésaïe chapitre 54 verset 2. Élargis l'espace de ta tente, qu'on déploie les couvertures de ta demeure. Ne retiens pas, allonge tes cordages et affermis tes pieux. Ésaïe chapitre 54 verset 2. Élargis l'espace de ta tente, qu'on déploie les couvertures de ta demeure. Ne retiens pas, allonge tes cordages et affermis tes pieux. Ésaïe chapitre 54 verset 2. Élargis l'espace de ta tente, qu'on déploie les couvertures de ta demeure. Ne retiens pas, allonge tes cordages et affermis tes pieux. Ésaïe chapitre 54 verset 2. Élargis l'espace de ta tente, qu'on déploie les couvertures de ta demeure. Ne retiens pas, allonge tes cordages et affermis tes pieux. Jean chapitre 10 verset 10. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Jean chapitre 10 verset 10. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Jean chapitre 10 verset 10. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Jean chapitre 10 verset 10.
Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Jean chapitre 10, verset 10. Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. 2 Corinthiens chapitre 6, verset 11. Notre bouche s'est ouverte pour vous. Corinthiens, notre cœur s'est élargi. 2 Corinthiens chapitre 6, verset 11. Notre bouche s'est ouverte pour vous. Corinthiens, notre cœur s'est élargi. 2 Corinthiens chapitre 6, verset 11. Notre bouche s'est ouverte pour vous. Corinthiens, notre cœur s'est élargi. 2 Corinthiens chapitre 6, verset 11. Notre bouche s'est ouverte pour vous. Corinthiens, notre cœur s'est élargi. 2 Corinthiens chapitre 6, verset 11. Notre bouche s'est ouverte pour vous. Corinthiens, notre cœur s'est élargi. Éphésiens chapitre 3, verset 17. En sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, afin qu'étant enracinés et fondés dans l'amour. Éphésiens chapitre 3, verset 17. En sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, afin qu'étant enracinés et fondés dans l'amour. Éphésiens chapitre 3, verset 17. En sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, afin qu'étant enracinés et fondés dans l'amour. Éphésiens chapitre 3, verset 17. En sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, afin qu'étant enracinés et fondés dans l'amour. Éphésiens chapitre 3, verset 17. En sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, afin qu'étant enracinés et fondés dans l'amour. Éphésiens chapitre 3, verset 19. Et connaître l'amour de Christ qui surpasse toute connaissance, en sorte que vous soyez remplis jusqu'à toute la plénitude de Dieu. Éphésiens chapitre 3, verset 19. Et connaître l'amour de Christ qui surpasse toute connaissance, en sorte que vous soyez remplis jusqu'à toute la plénitude de Dieu. Éphésiens chapitre 3, verset 19. Et connaître l'amour de Christ qui surpasse toute connaissance, en sorte que vous soyez remplis jusqu'à toute la plénitude de Dieu. Éphésiens chapitre 3, verset 19. Et connaître l'amour de Christ qui surpasse toute connaissance, en sorte que vous soyez remplis jusqu'à toute la plénitude de Dieu. Éphésiens chapitre 3, verset 19. Et connaître l'amour de Christ qui surpasse toute connaissance, en sorte que vous soyez remplis jusqu'à toute la plénitude de Dieu. Amen, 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 au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Gloire au Seigneur Jésus-Christ.